Mohon maaf kalau ada salah-salah kata ya. Aduh, mohon maaf lu kemana-mana. Dian, Dian, jangan nempel-nempel sama cumi, nanti hitam. Ah, Babe. Bang, pengen cium tapi kan belum muhrim. Jauh aja ya. Iya. Muah. Aku jawab juga. Muah. Gua sumpahin pada jeding. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Ngelaba, bukan sembarang ngelaba. Ngelaba, ngeruki lewat banyolan. Gembira bersama-sama. Kalau bingung, jangan suka Kalau susah, jangan gelisah. Lebih baik kita bergembira, karena itu obat awet muda. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Ngelaba, bukan sembarang ngelaba. Ngelaba, ngeruki lewat banyolan. Gembira bersama-sama. Ngelaba, ngeruki lewat banyolan. Gembira bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar penonton yang di studio juga yang ada di rumah? Aduh, seneng banget malam hari ini kita bisa ketemu lagi tentunya di Ngelaba Ekstra sama Aye Kemang Samra yang paling imut. Ayo penonton. Kali ini Kembang Samra juga pengen ngucapin minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin ye. Penonton. Duh, seneng banget kalau kompak. Seperti biasa Kembang Samra juga punya cerita yang seru-seru dan malam hari ini pasti lebih seru. Mau tahu ceritanya nggak? Ceritanya biasanya kalau kita lagi Idul Fitri, biasanya kita saling maaf-memaafkan kan? Tapi kali ini Mas Parto sama Mas Akri yang jawara entu udah musuhan nggak mau maaf-maafan. Mana dong wunya? Nah, yang ketiban pulung itu ada anaknya mereka berdua, si Dian sama si Eko. Kira-kira sebabnya apa ye? Penasaran kan? Tonton langsungnya. Pergi ke langgar di Ciganjur. Nih kenalin pendekar pantang mundur. Ngomong-ngomong, wah mau lebaran nih. Iya bang ya, mohon maaf lahir dan Iya. Waduh, ketemu lagi. Dosa tetap gua maafin, tapi utang tetap bayar. Iya, makin cantik ya. Masih pacaran sama si Soleh? Pacar lu namanya Soleh, maling motor. Iya. Waduh. Wah, lu 3 kali asal lebaran aja nangis, lebaran nangis lu. Gue tahu banget orang-orang punya cepet lu jigo. Minal aidin wal faizin. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Iya. Lu tahu kan? Sebagai petugas. Ayah sama rumah sendiri masih keder aja, buka pintunya ke dalam apa keluar. Bini, bini. Hah? Bini. Bini? Iya. Yang keberapa? Hah? Yang keberapa? Gua belum nomorin. Lu kira sapi jagal? Ada nomor-nomor berapa? Ayah. Manggilnya ayah. Ayah. Ada apa, Bunda? Lebaran sudah lewat. Iya. Kita sudah saling bermaaf-maafan. Betul, dan kita Ramadan kemarin tuh waktu puasa libur total kan? Iya. Berarti sekarang udah lebaran kita udah terusin siang malam ya. Aduh. Ayah, bukan itu maksudnya. Apa? Apakah ayah sudah merasa sudah bermaaf-maafan dengan tetangga di sebelah kita? Hansip! Iya sayang, terus? Ayah harus minta maaf ya sama tetangga kita itu si Parto. Jangan musuh-musuhan terus. Hansip! Ini kan, sama tetangga harus minta maaf. Aman yang lain gue boleh minta maaf. Tapi kalau yang namanya si Parto, kagak bisa. Ayah, Gua udah sumpah mati. Parto biar dia dikubur pun tetap nisannya gue tendang. ayah. Lu tahu dong saking keselnya gua. Iya. Kalau lu mau sama si Parto, lu nyuruh gua minta maaf sama Parto, mendingan lu kawin sama Parto. Astagfirullahaladzim ayah, kenapa nggak dari dulu sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, ini Ibu, maaf Bapak calon menantu datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minal aidin wal faizin. Minal aidin wal faizin. Minal aidin wal faizin. Sama bini gua tangannya lu cium, sama gua kagak. Barusan. Ah, lu memang nyari wangi lu. Assalamualaikum. Bukannya minta Apa kabar, maaf, lu. Bu? Sehat, Bu. Baik. Iya. Ya, minal aidin. Waduh. Mohon maaf. Lu lebaran 10 kali muter terus cakep-cakep bengep pipi lu. Asal ngeliat pipi wangi aja. Ya maklum kita mah pemuda idaman. Gini mohon maaf kemarin pada sholat id kita nggak bisa datang. Ketupat. Ketupat. Suruh bikin, maksudnya suruh bikin ketupat. Oh, Kirain mau disiapin ketupat. tar dulu. Ini yang pacaran sama anak saya dia? Iya, saya pacarnya Dian. Ayah, Lu ngaca deh. Nggak ukuran lu pacaran sama anak gua. Pak, saya pacaran udah 3 tahun sama Dian, Pak. Ya, ilah. Lu waktu gua dapetin dia, gua sampai sekarang jadi musuh. Gua berebutan sama si Parto. Berebutin dia nih. Berebutin dia, Pak. Saya dengar katanya Bapak rebutan bukan sama cowok, sama anjing gekgo katanya. Bener, Pak? Lu kagak ngerti lu. Lu kalau boleh mikir, lu keluar dari sini jangan lama-lama di muka gua. ayah, masih suasana lebaran, ayah. Aduh. Gua cuman satu pengen punya mantu, kagak ada yang lain. Ganteng nomor 7. Terus apa yang nomor 1? Yang penting agamanya. Ini di musola nyolong sendal mulu. Bapak datang ke rumah saya. Di rumah saya punya sajadah 5, Pak. Lu pakai? Nggak laku 2 sekarang, Pak. Bunda, kasih tahu Bunda. Tapi kamu benar-benar cintakan sama anak saya? Waduh, nih kalau boleh bicara nih. Iya. Bulan, bintang, matahari, berkeliling, berputar semuanya. Menunjukkan rasa cinta Eko sama Dian. Terlalu keren puisi lu, bintang, bulan, matahari, nggak cocok. Nggak cocok gimana? Tikus, curut. Tuh yang cocok sama lu. Ayah, udah ya, ayah jangan ribut-ribut terus. Sekarang mungkin mau minum nanti saya ambilin ya ke dalam aduh, ya. Bu, jangan repot-repot, Bu. Jangan repot-repot. Jangan kasih air sirup mahal. Apaan? Apa dong? Kalau dia mau minum, keluarin keran air aja. Oh iya. Bentar ya. Saya ya. Aduh, baik benar Ibu. Nah, ini buat kanan. Adian, minal aidin wal faizin. Mohon maaf kalau ada salah-salah kata ya. Aduh, mohon maaf lu kemana-mana. Dian, jangan nempel-nempel sama cumi nanti hitam. Bang, pengen cium tapi kan belum muhrim, jauh aja ya. Iya. Muah. Aku jawab juga. Muah. Gua sumpahin pada jeding lu. Kenapa sih Babe kayak nggak pernah muda aja? Hargai orang tua depan orang tua lu. Muah, muah. Iya kan gak kenain banyak nih. Ini Dian. Buat pipi kiri. Muah. Musik goblok. Pakai nih. Nih pipi. Nah, ini buat kanan. Eka. Muah. Ini pipi yang kanan. Muah. Ini buat leher kena gua nih. Kena saya tuh. Pinggiran. Tangkap.